Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini saya akan kasih tutorial ya. Akan berbagi tutorial teman-teman, bagaimana cara crimping ya kabel ini UTP menjadi seperti ini teman-teman, yang keren, yang lumayan. Sebenarnya ini rata-rata bisa sih yang kayak gini teman-teman. Jadi kayak dianyam gini ya. Nih gini nih ada anyam. Jadi kesannya lebih gimana ya, lebih beda gitu. Oke, di sini saya akan kasih tutorial. Di sini saya cuman punya alat ini aja ya teman-teman. Untuk kabelan testernya ada sih, cuman nggak ada baterainya teman-teman. Oke, ya alat seadanya ya. Di sini saya siapkan untuk kabelan bekas. Di sini sudah saya potong-potong ya. Terus di sini ada RJ45. Ini ada banyak ya teman-teman. Nah, di sini saya siapkan dua untuk RJ45-nya ya. Terus saya singkirkan. Nah, di sini teman-teman pertama-tama kupas dulu ya untuk ini, untuk pertama. Untuk apa sih namanya, bungkusnya ya. Ini dikupas dulu teman-teman. Agak panjang aja nggak apa-apa. Soalnya nanti ini dikupas total ya. Bakalan kita anyam teman-teman. Nah, di sini teman-teman harus perhatikan ya untuk kabel-kabelnya. Untuk pemasangannya di sebelah kiri ini posisinya kalau di atas ya. Posisi di atas seperti ini. Ini yang sebelah paling kiri. Ini kabelnya coklat teman-teman, coklat. Terus ini kan ada gandeng-gandengannya teman-teman. Berarti coklat sama putih coklat seperti itu. Terus habis itu hijau sama putih hijau. Terus habis itu biru sama putih biru teman-teman. Habis yang terakhir oranye sama putih oranye seperti itu. Jadi urutannya seperti itu ya. Oke, di sini langsung saya praktekkan. Di sini teman-teman perlu luruskan ya untuk kabelnya. Dan di sini saya nggak ada alat sih untuk lurus. Sebenarnya enak pakai tang teman-teman. Kalau nggak ada tang ya pakai tangan aja ya seadanya. Oke, di sini sudah saya coba buat lurusin. Oke, seperti ini. Oke. Sebentar. Jika sudah dirasa lurus, teman-teman bisa langsung potong ya buat ngerapih ini biar rata teman-teman. Nanti kan soalnya kalau dimasukin di sini kalau nggak rata jadinya aneh ya. Oke, di sini sebentar saya rapiin dulu bentar. Oke, sudah rapi. Di sini saya potong pakai tang crimping teman-teman. Apa sih namanya, crimping atau itulah ya. Terus dipotong nih teman-teman, tekan ya, agak neken. Nah seperti ini. Oke, setelah itu tinggal dimasukin ini nih, ininya. Oke, sudah masuk. Nah teman-teman harus cek dulu ya sebelum di press, dicek dulu sebentar. Nah jadi ini pojoknya coklat, putih, coklat, hijau, putih, hijau, oranye, putih, biru, putih, biru, oranye, putih, oranye, seperti ini ya. Jika sudah, ini agak ditekan-tekan ya biar rapat. Habis itu teman-teman silahkan ya. Nah sebelumnya ini jangan sampai kena ya, makanya saya tadi bilangnya agak panjang biar ini ya, apa sih namanya, ini plastiknya nggak kena ya. Oke, langsung sih saja kita press teman-teman. Oke, kita press. Oke, sampai ini ya, sampai mepet ya, apa sih namanya, sampai mepet ya pokoknya itulah ya. Terus jika teman-teman belum yakin lagi bisa sekali lagi ya biar lebih kencang. Oke, jika sudah, ini kan sudah kencang nih teman-teman, kita potong. Saya coba akan potong di mana ya, agak sini ya, agak tengah-tengah.
potong pakai ini teman-teman. Oke. Oke, jika sudah dipotong, ini dilepas teman-teman. Oke, dilepas. Nah, ini saya ada tips nih biar menganyamnya agak rapi ya. Jadi ini dipisahin dulu teman-teman, disendiriin dulu semua. Nah, ini nih biar rapi ya, diginiin dilurusin dulu ya. Nah, seperti ini. Oke, habis itu tinggal teman-teman anyam ya. Ini ke tengah seperti ini, terus ini ke bawah, ke atas, tengah seperti ini ke bawah, sini seperti ini ya. Untuk menganyamnya sebenarnya bebas sih, sesuai keahlian teman-teman ya buat menganyamnya ini. Cuman ini kalau saya seperti ini buat nganyamnya teman-teman. Jadi biar agak rapi ya, kalau lihat juga agak beda teman-teman. Oke, saya rapiin dulu. Sebentar. Nah, jika sudah seperti ini kan hampir mepet ya teman-teman. Teman-teman cari yang seperti ini ya. Jadi coklat di sini, coklat di pinggir, terus biru di pinggir. Bentar, ada yang saling kayaknya. Oke, ini sudah saya benerin ya buat anyamnya teman-teman. Tadi ada kesalahan karena warnanya biar jadinya nggak sama teman-teman. Kesalahan pas nganyam ya. Oke, di sini harus diperhatikan jika sudah seperti ini. Teman-teman jangan diapa-apain ya, biar rapi teman-teman tekuk seperti ini. Ditekuk aja ya. Seperti ini. Terus ini juga putar teman-teman seperti ini. Nah, jika sudah seperti ini dirapikan dulu ya. Ini biar rapi dulu. Terus teman-teman habis itu ditata dulu ya untuk ininya, pewarnaannya. Jadi untuk di sini coklat, kita cek dulu. Oke, benar, coklat, putih, sama hijau putih di sini. Harusnya di sini sih, atau kalau enggak saya ubah aja ya habis ini nanti posisinya. Jadi dah gini aja deh, nggak apa-apa. Sebentar. Coklat putih coklat, hijau putih hijau, terus biru putih biru, di situ oranye putih oranye seperti ini. Oke, sini juga diputar. Nah, seperti ini. Di situ ditempetin. Oke, habis itu ditempetin, ditata ya, lalu dipotong lagi teman-teman biar rapi ya buat pucuknya. Sebentar saya cek dulu. Oke, sudah pas. 1 2 3 4 5. Oke, pas. Ini saya akan potong di sini. Oke, habis itu teman-teman tinggal masukin. Nah, ingat ya, jika coklat di sini berarti posisinya kebalik teman-teman. Oke. Bentar, saya tahan dulu. Oke. Seperti ini, terus dorong sampai masuk. Nah, teman-teman bisa cek sini. Terlihat coklat putih coklat,
terus hijau putih hijau, biru putih biru, oranye putih oranye, seperti ini. Jika sudah seperti ini kan udah sama ya teman-teman, tinggal teman-teman press, tinggal press aja ya seperti ini. Oke, sudah seperti ini. Lepas lagi, jika masih ragu bisa di press sekali lagi ya. Oke, seperti ini. Nah, sudah. Ini udah kencang ya teman-teman, jadi untuk kabelnya juga rapi seperti ini. Untuk anyaman-anyamannya teman-teman bisa teman-teman lihat. Oke, seperti ini. Nah, ini jika teman-teman bertanya apakah ini kuat jika ketarik, tentu saja nggak sekuat yang ada ininya ya, yang ada apa sih namanya, bungkusnya ini ya. Karena jika ada bungkus ini kan di sini kekancing ya teman-teman. Nah, ini berhubung nggak ada bungkusnya, ini karet apa sih namanya, ini karet ya pokoknya ya, pipa ini akan goyang teman-teman. Di sini bisa teman-teman lihat goyang, cuman di sini kekancingnya di sini teman-teman, di bagian pin ya, di bagian pin sini kekancing. Nah, di situ kekancingnya ya. Cuman jika teman-teman nggak ditarik seperti ini, pas ngelepasnya cuma di sini terus nariknya seperti ini ya, itu bakalan aman teman-teman, bakalan aman dan nggak akan copot ya ini kabelnya. Oke teman-teman, untuk tutorial kali ini semoga bisa bermanfaat ya. Sebenarnya nggak terlalu penting sih, cuman jika teman-teman pengen apa ya, buat biar tampil beda gitu ya, seperti ini kan kayak di router kecil nih, seperti ini nih teman-teman, bisa teman-teman lihat ini kan seperti ini ya kan, simple gitu. Itu bisa teman-teman coba cara ini ya. Mungkin teman-teman juga udah tahu, jadi mohon maaf jika sudah tahu ya. Oke, sekian video kali ini, semoga bisa bermanfaat. Sekian dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.